Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, my people from Untouchable Mama. I greet everybody. Good morning, good afternoon, good evening. How una dey? Hope say everything dey okay with una. My brothers and sisters, this topic wey I wan talk so, maybe some of una don still see am, una don still hear about this one wey I wan talk so. So this one na this lady, I think na Sandra dem dey call this lady. This, so e happen 2017. Una remember, maybe some people no remember again. I think dem dey for, if I'm not making mistake, whether na Abuja abi na, no, I no come remember again. But this woman, because her husband, dem marry, dem get one daughter. Una don see the news anyway. I just want make I just talk a little of it. Dem get one daughter wey her husband dey cheat on her every day. Dem dey quarrel quarrel for house. That is 2017 na this thing happen. So when dem, I think na e happen for their house. So when the quarrel start, na the woman pick knife, e stab her husband. Una remember, e stab am, so the man lost him life. That is 2017. So dem come dey go court. Dem come dey postpone am. Una know na. Dem dey postpone am, postpone am. So yesterday, Monday, na im court come judge the woman, sentence am to death. You understand? Because all this thing, I do one audio, I think na day before yesterday or yesterday, about these things. Because some people, dem dey pass a lot for their marriage home. Dem dey keep am. While some go dey think say e go change, really, some dey change. Because man wey don dey flirt, man wey dey flirt, some of them, dem dey change. Some of them, dem dey change. Some no dey change. You know say when you come to do something, some dey come think am say, "Ah, this thing wey I dey do, e no good." Some go change. While some, dem just born dem born the flirting, dem no dey change. E dey inside their blood. Whether you woman go fit support, you go support. If you no fit support, you comot for there. Marriage no be do or die. See now, dem get one daughter. The daughter now, e no get papa. Now dem sentence the woman. Since then, the woman dey prison. You no see say the daughter now, I no, you no understand. The daughter now, papa no dey, mama no dey. Huh? Just because of say you no wan leave that home, you no wan comot for there, you wan do wetin? Ah, I no know wetin person, you come dey say, "Ah, I die." No, it's too late. It's too late. If you see say your home, your husband or your wife, because as e dey happen for men side, na so e still dey happen for women side. If you see say nothing to do again with that marriage, nothing to do again, you know say some marriage dey, you go fit still repair am. While some dey, nothing dey go on, nothing dey happen, the marriage don finish. Why dey stay there dey suffer yourself, or to say, "I wan go beat person, I wan go stab this one, I go kill the person for your neck"? See wetin the result come cause now. See wetin the result come cause. Like say the woman kukuma carry im bag comot for there, she for still dey, she for still dey do her life dey go. The man for still dey alive, carry im life dey go one corner, because use am as e like. Eh? See the pikin wey dem get now, e don return to no father, no mother. Eh? That one no be that one na im come worse pass. Papa no dey, mama no dey. Huh? Just because of say you wan stay there, I go show you. You know say some women dey like that. I go kill the person for your neck. I go do this one for your neck. I go show you. The best thing, the best thing to dey do all those things, just carry your bag. You know say you no fit. Carry your bag, finish. Train your children. If you get children, if you never get, Find your way. Find your way, because no be all marriage dey last forever. And some men dey, if dem dey cheat, dem no dey comot for there. E don dey inside their blood. If you no fit bear am, to you to go do something wey you come dey talk say, "I die no, why my life come end like this because of one man?" No, don't do that. Don't do that. This life too sweet o. For me, e too sweet. Edoya ekpitan we odema giala, I like were gbe. If road no let you pass, you go pass am go back. You know say some road dey now, if you dey pass am dey go, if you don reach the end, you come see say block dey there. You no fit pass there. You no even fit jump. Wetin you go do? You go pass the road go back again. Na so, odema giala like were gbe. Some people, dem go say, "I no dey comot for there." E go dey do wetin one, you know say this our brain, everybody get the way wey dem take dey reason. You go say, "One day, one day, see wetin I go do. One day, one day, see wetin I go do." And that day, maybe the thing just push am. E carry that knife, stab him husband. The man lost him life. Person wey you kill now, you no come expect say make dem come give you gold, make dem come dey worship you. No, na person na you, no matter, na person na you still, na person na you kill for there. Na person you stab, he lost him life. Just because of say my husband dey cheat on me, you comot for there. The best thing, train your child. Than go do, na make me I dey talk am say all these people wey dey say, "My husband dey cheat on me, I wan go beat the girl, I wan, or my wife dey cheat on me, I wan go beat this one." No, no beating. You have to talk with your mouth. If you see say you don dey bear am, you don dey bear am, you no fit again, carry your bag comot. Agbamajo, no be task. You know, some people dey, dem no wan make dem marry o. Some people just dey, e no want make e marry, e wan just live e life single. E no want wetin dem dey call make we come sign that contract, because marriage na contract. Make we come sign that contract, dem no need am. E just want make e dey on her own, on his own. Dem no need am. Dem no need am. To marry man wey your man, you wey be woman, your mind no reach ground. E still be, na so e still be for men. 'Cause some women still dey do all these things. The best thing, you see say the marriage, nothing to do about it again. Just withdraw for there. Withdraw for there. No go lose your life because of say, "I wan save my marriage." And people go laugh me. People go laugh me. People wey, now, if dem laugh you, na better pass say dem dey cry you o. Omo na gear, omo sama na fear, eh? Some people no dey reason am like that. If people go laugh me, many years wey I don spend for this marriage, I put all my effort there. I know. But you come still reason one thing. You go choose, na choose you wan choose o. All your life, or you lose your life. You go choose am. You choose make you live your life. Make you live your life. That way you wan go lose am for wetin? For wetin? Just because of man or because of woman? No. No. My brothers and sisters, as I hear this thing yesterday, I say, "Ah, this one na wetin I just talk about 3 days ago or 2 days ago." Now I say, "Ah, see this sentence now. See the daughter now. The daughter now. No papa, no mama." About this story wey happen. No be say na story story. Na wetin happen. E dey for every telly dem carry am. Eh? Please, my brothers and sisters, as e dey for man body, na so e dey for woman body. If your wife dey cheat on you, you see say you no fit again, instead of you to go do wetin go cost your life, just kukuma carry your bag, say, "It is end." That contract, cancel am. Na im, thank God say na im make am dey exist, say divorce. Once you sign am, me and you, we don close. You go your own, I go my own. As e be for man, na so e be for woman. Why you go lost your life because of one person? Why? This life too sweet o. E too sweet. E too sweet. Because person wey you kill, e family, dem dey cry for there. You now wey dem say dem wan sentence to death, this one na another problem for your family. Your daughter now, papa no dey, mama no dey. Na that one na you plan for yourself? Na that one na you wish yourself? Na that one na you wish your daughter? No. Sometimes e good make we dey use our brain say one plus one na two. This marriage no good again. I don try my best to arrange am, nothing to do. Every day na worst, na worst, na worst. Before you go do wetin you no suppose do, carry your bag. I have done. Nobody go judge you. Who like make e judge you? You know wetin you don dey pass through. Who like make e talk? Who like make e laugh? No be your problem, because na your happiness na im be number one. As far as say you no dey happy for that marriage, you are just wasting your time. You dey burn yourself. You just dey eat all your body for nothing sake. Happiness, e too sweet o. If you no happy, if you no dey happy, nobody go make you happy o. Na you go make yourself to dey happy, because nobody go come give you that happiness. Na you go use your hand take find your happiness. My brothers and sisters, just short one, because as I just see am now, say, ah, see this thing wey I just talk about 3 days ago, to not to dey go dey fight because of wetin? My husband dey cheat on me, or my wife dey cheat on me. I go do this one, I go break your head. If you break that person head, you go wait for the result. Na im be the thing. See this one now. You go say na your husband, okay, you do am like this. You go wait for the result. This one na im be the result now. This is the result. Marriage no be do or die o. Marriage is not do or die, na contract. Once the contract finish, sign am, e don finish. Your happiness, go look for am. The best thing, the best thing. So my brothers and sisters, as I just see am say, okay, let me just still talk about this thing, because some women dey there, e dey bear many things, e dey bear am, bear am, e go say one day when I go carry fight go there, sister, no go o, no go. You fit go now, you no go come back. You fit go now, that person, e no go go back again. You are in problem. Who send you? Who send you? No be that one you come, no be that one you come use, you come say, you come life come do. Na that one you come life come do. No. No be that one you come life, because some men dey, dem dey cheat anyhow. E no even care. E no care. If you be woman wey you wan bear am, good for you. If you dey happy for your house, good. If you be woman wey you no wan bear am, you no dey bear all these things, carry your bag. Dem no drive you o. Comot for there. Comot for there. Than wey you go do wetin you come dey talk say, like say you fit remote am go back now. It's too late that time. You no fit remote am. Because like this woman now, like say she go fit remote am. Maybe people don first dey tell am say, try to comot for the house if you are not happy in your marriage home. Try make you comot for there. You go say, I no comot, where I dey go, where I dey go at this age? I know, but now nko? Because that very day wey e stab im husband, e go say, wetin I do? I for no do am, but e don late. Breeze don comot for the man nose. Yesterday now wey dem sentence am, you go say, so na this thing, na this one I come life come do? You go dey ask yourself all this question. You go dey ask. Because of wetin? Because you go dey ask, because of wetin? Why I do all this thing? E for good say comot for there. So my brothers and sisters, so I just say me I just talk about am. Una don still hear, una don still see am. So na just a little one. So anybody, if you dey pass stress for your house, you don try, you no fit, no go kill yourself o. No go kill yourself. This life too sweet. No just try am at all. No try am. Carry your bag. Anybody wey like make e talk, na their mouth dem take talk. E good make dem laugh you than wey dem go dey cry for say, oh, rest in peace. Abi no be that one good pass? Make people dey laugh you, na im good pass. Na wetin you need for your life, na your happiness na you dey find. So you no happy for there, you comot for there. Dem no tie you for there. Than wey you go dey do wetin you no suppose to do. The man, the women wey the man dey carry now, all of them free, dem dey outside. But what about the life of the woman now? E don end. Eh? The man life don end 2017. Yesterday na dem sentence the woman. Why do you do that? Eh? Why? Why you go use your hand take cause wetin you go dey, wey you go come dey regret, and it's too late. You no fit bring the man come back again. Like say the woman fit change. I believe say if for say make e change everything, but e don finish. Everything don end. The daughter also suffer don come. Person wey mama with the papa, the wey dey with the papa with the mama, life still dey hard am. First of say papa no dey again, mama no dey again. Who cause am? Na mama do everything. You see? So my brothers and sisters, just a little one, because I know say sometimes we dey, women dey get pepper body, but make we dey try to say no, no be this thing I come do for life. Let me just carry my bag go another place or stay alone. I no want. Know say sometimes when you carry your bag say you dey comot, some men go even dey talk say, ah, this thing e really pain my wife. Me I change. E still dey dey. Some still dey change. Go come beg e wife. All these things, e go end. Why some dey no dey change? But if you know say for you go, for you wey you go do wetin you no suppose do, abeg o, no do am o. For my brothers and sisters from Untouchable Mama, I just me I just talk this one as I see am say, because I remember the story 2017. I say okay, me I just still bring am. Maybe some people don still hear am, they don still know about this thing 2007. But na yesterday na the court come sentence the lady. I greet you all. Remain blessed. Please do not forget to subscribe and share, like. Mariam Sanda was reported to have killed her husband on November 19, 2017, through multiple stabbing because she was angered by the nude pictures she saw on his phone. The matter before the High Court of the FCT, which started in 2017, came to an end Monday, January 27. Delivering judgment, Justice Yusuf Haliru agreed with the state counsel that Sanda is guilty of the charges. He convicts her of killing her husband, and as soon as he made the declaration, she flees the dock, shouting and crying. It took the timely intervention of the court officials and security to stop and return her to the dock. While the drama was playing out, several women joined in wailing in the courtroom. One of them, who made attempt to approach Miriam, was ordered to be taken away by the judge. And at this point, the judge, Yusuf Haliru, stepped down the matter for 5 minutes. And when he returned, he sentenced Mariam Sanda to death by hanging. Mariam was still wailing and shouting, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un," saying she fasted and prayed, "Ya Allah, why?" She kept on asking that question as she wails and cries. Counsel in the matter bare their minds to the judgment. Chukwudi Foputa will say that the blood of the victim of crime is calling to the heaven and praying for vengeance. It is the responsibility of the police as well as the agency of the state to ensure that this vengeance is being carried out. And that's what court did this afternoon. So we appreciate court for such a judgment and look at the space of time in which you carry out this prosecution. It was actually diligent and consistent. And I equally appreciate you members of the media for your consistency. Your little effort have actually helped in the due conclusion of this case. But the truth of the matter is that law has nothing to do with sentiments. If you go through the facts of this very case, it is vivid that the justice of the matter was actually served.